Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inu nde cabinet ya Docteur Abdallah Seswami, wadjiliya hunu mdjini, haubaliya miswala na cache-nez, ili wadje waihanyisize wandru wadjiyao msirini leo, baada yaka leo nde ntsihu ya mwando, randzi inu mezi miraru ye misiri yabalwa. Leo wandru wahundrwe shwabaha, ye misiri yabulwa, wandru wadja harumwa djumwa. Apvo warengwa hadhari zindji, uka heni mndru djo msirini yabale mswala wahahe, e distance irengwa, ne ze cache-nez zikaye. E cabinet ya Docteur Abdallah Seswami, ikao ngiyo harumwa mdji wa Moroni. Watsawa usiku wa leo unu, wandjia harumwa misihiri ya Ngazidja, wafanya distribution yaheze miswala inu. Apvo lindele funvu ladja harumwa msihiri wa djumwa wa Vuvuni. Apvo mze chef, ika udjarinike mze chef pvanu, esa wandru wadjoka undjia ho msihirini, nde djo unikiwa wandru, wadjoka undjia harumwa msihiri kwezi. Mze chef, kaona waviza urongoa. Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi ngaritendeo ritsahe swamaha, eka heli mwadja mwaruhundra pvanu, tsi nde heli yakaubidike wandru wazidjushiliya, amma ngamdjuwao uka leo usiku wa djumwa, ngapvo wandru wendji wasa warambiwa wapveze haraka wafanye ze shitihara za hondze zahawo, ili wadje wapveze haraka wadje udjumwani. Sha ze ndrongoo zinu kwezi rikana tamani zo, rikauzilinda, rizidjuwe ukaya e cabinet ya Said Swamihi. Kosi hudjuha auladi ba mana wandru wambesele wadjo udjuha wendji. Rikana tamani zo ka ndrongoo dja zinu ze hidja, ngwadjo hudja dje wadje warisaidiye wadjuwe ze ndrongoo zilo hunu ho mdjini hawo. Apvo nge, ngaromba Mwenyezi Mungu kasitike nda hunu bahi, sha na wasaya na midji ya saya wadozihundra. Ngaripveshao marahaba, ha wakala waho mdji wa Vuvuni, ngaripveshao marahaba, nyi wandru konde mwaridjiliya hawo ndo pvanu, ngarifikiriyo ka ngaridjo zendesa ze ndrongoo zinu, e heli mwazihutadjiya rizifanye, na pvanu tsuka muhutadjiya karitsungiyo wandru na hindrini, sha ndo tsokaya wandru wastehi, iza rongolwa, ili riparise, ila ula unono wahatru, mana ngaridjuwao uka nyinyi, cabinet yake uno, ya uzihira wandru, yapvo kamdjadjo stamili, mketsi bahi rahamwe djadja mwadjuwe midji mbali na mbali, heli namna wendeleao, ili owade unu utsiriparise tsena, hau ye hadja zirohe ripvone kamwe ngwapvendze. Ngarishukuriao ze ndrongoo zinu, mana zinu tsi ndrongoo nyangu, na umwambiyani kamdodja mweridjuwa hali, heli yaheze ndrongoo zinu, mweridjuwa hali ya ukaya nyi nde matwabibu. Mtsisorenga ka pvala wandru wala pvo wanika zila pvala wahifadhwiha. Aa. Na mdoripara, redja redjuwa zile ohiho pvatru, yoka epvanu ze ndrongoo ngazikiriwo, kazitsukiri, muronese. Ridjo omba haina mfumo, ritsohundra mba habari ya uka zipvunguza. Na izo udjo urambiya ndanyi, matwabibu. Apvo nge, apvo ngapvo mze watru tsuwo, udjo, arodjo mnika ze ndrongoo, mana ripvesha ndrume, yapvo yadja inde yaparwa yadje, ngudjo timizi yapvo. Bo mze nzori ipveshele. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama nde heli mwonao, ndo ukaya ngaridjihundrao harumwa omdji wa Vuvuni ya Bambao, kliniki ya Docteur Swami, Centre d'Imagerie Médicale, wadje wasaidie uliho leo ze djumwa ngazendao na uredjei. Epvange waono ka wadje no msaada wahao harumwa le djidji la Vuvuni ili usaidia owandru wadjoka undjia ho msirini. Apvo mze wahatru pvendza urenge mbapvo mndru kwezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kazidjarishangaza ze ndrongoo zafanywa no wana wanu hodjuwo pvanu pvanu. Amma ngamdjo wasamihi hauka kwadjarilaliha, radjihudumu, rarengane mama nda yinu. Nasi ngaripveshao marahaba. Emwana yazalwa ho mdjini hunu, yashuhuliha no mdji unu. Tsi leo, tsi djana, sha haina usiku ye mwana mo mdjini hunu. Mana ngapvo wana pvweka woka ho mdjini, eka ngapvo ndrongoo. Woyi haina elera ye mwa hunu mdjini, ye urumishi ho mdji unu, ye honesa ze haki zahe no mdji unu. Apvo nge izo raka handza rizambe. Ndo uka, e mwana woyi Mnyezi Mungu ngudjo mnika baraka, neno wananya wontsi. Wandze midji yahawo, hama nde hale mwana yako handzo mdji wahawo. O msaada weka uharera unu pvanu karidja shangaya hata. Eka mndru mwema hafanya ndrongo ndjema, karidja djo shanga hizo. Haka woyi mwana pvwekao hazalishihana ho mdjini hunu. Tsena ngamdjo djuwa uzamba ndro, hosoni mwe mwana woyi. Apvo nge haizo. Ngaripveshao marahaba, ze ndrongo pvwekao nde mwana woyi yazifanya. Mnyezi Mungu ngudjo mnika utukufu raha na unu. Udje urifayi rasi raye, insha Allah. Ya Bambao, ili uyenshi uliho ye Centre d'Imagerie Médicale, ngwendo na ustakabadhisha na wa mdji zindru za urumia uliho leo, wanu ngwendao na uredjei ho djumwani, yapvo nge waono msaada wa usaidia mikekani ya miswala ya uswalia na masque, ili heni udjoka udja msirini sha ya stehi ze mesures de barrière zarengwa ne madhwamana, yapvo nge hata mpaka yapvo, hata mpaka ndapvo ndo pveshela marahaba.